Dawtmi nulepa unau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tutan thawng kan chimmi hi July thla nikhat, chun suimilam pakhat tiangah kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. COVID-19 zawtnak a karh tuknak Thantlang khua ah COVID-19 in i thlopnak caah tiin Chinland FC a ngeitu U CK No Chum le Chinland FC Chairman U Thawng Tha Thang, Saya TT hna chungkhar nih thilri herhhai an hlut tiah kan theih. An hlutmi thilri hna cu PPE thuam 150, concentrator panga, face shield, mask, COVID-19 antigen test kit le puan hna an si. Saya TT te nih hin Cikha, Kale, Tahan le Tidim tibantuk khua hna ah COVID-19 in i thlopnak thilri an hlut bal cang tiah kan theih. Falam palek sakhan ah Deputy Sergeant Lal Cawi Sang le Sergeant Bu Hah cu zurit tuk ruangah an i kap tiah kan theih. Bu Hah cu a paw hma a fah tuk caah Kale kalpi an timh i Lal Cawi Sang zong Falam sii-inn ah an thlop cuahmah lio a si tiah kan theih. June thla ni 30 ah thongtla an thlahmi hna zapi 2296 an si. Duhlonak lamzawh ruangah an tlaihmi hna pawl zong an i tel. Hakha in minung 38 le Falam in minung pahnih an thlah ve hna. Falam i an thlahmi hna tu cu COVID-19 zawtnak an ngeih ruangah sii-inn ah an kalpi colh hna tiah kan theih. Tidim peng uknak zung lutlai AD U Cung Lian Thang cu July thla nikhat chun suimilam pakhat ah a nunnak a liam tiah kan theih. Rangoon ramṭhen Menikung ummi Bakaya lam le Pi lam aa tonnak lamton ah July thla nikhat zinglei suimilam pariat le cheu hrawngah bom a puak tiah kan theih. Bom a puahnak hi motor PK umnak zung ah a si i a puah lio ah motor PK rianṭuantu an um lo. A pawngkam ah lam a tan liomi nu pakhat a hmai aa hliam tiah a hmutu pakhat nih a chim. Bom a puah hnuah sac ralkap an ra i chekhlatnak an tuah tiah kan theih. Kayin ramkulh Myawaddy ah BGF ralkap anmah le anmah an i kap i pahnih an thi, pakhat hliamhma a pu tiah kan theih. Sergeant Ewa nih ralkap pahnih cu carbine meithal in a kah hna hnuah amah tein aa kap ve tiah KIC News nih a langhter. Shan ramkulh thlanglei kap um Shan hriamtlai phu pahnih a simi RCSS le SSPP hna karlak ah buainak a fak chin i kahdohnak zong a um lengmang rih tiah kan theih. Hi kong ah hriamtlai phu hnih nih an karlak buainak kong ceihmainak ngeih ding timhlamhnak a um lo kong RCSS in chimphuannak nawlngeitu Buhmu Khamsan nih a chim tiah kan theih. Tutan The Hakha Times Laiholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu, a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 zawtnak in i runven ning. Khoika kan kal paoh ah mask kha kan hnar le kan hmur hup ding in i huh peng ding. Ti le sapia in asiloah handgel in kan kut thiang tein i ṭawl peng ding. Innkhat ah kan umṭi lomi paoh he pakhat le pakhat kha pe ruk hlat in i chawnhbiak ding. Kan umnak hmun kha thliluh thlichuah a ṭhatnak ah um ding. Kan khuh ah siseh, kan hnathiau ah siseh tissue asilole kan khiu in i hup ding. COVID-19 lunghrinhmi minung he innkhat kan umṭi tikah zulh dingmi hna. A pakhatnak ah innkhaan a dang tein um ding. Kan umnak ding khaan kha thliluh thlichuah a ṭhatnak a si a herh. Kan hmanmi thilri pawl zong kha a dang tein hman ding. Hmanṭi lo awk a ṭha lomi thil, kutka tlaihnak, zungput te pawl a um sual a si ahcun kan tongh dih in ti le sapia in minute pakul chung kut i ṭawl ding asiloah alcohol 70 aa telmi handgel in ṭawl colh ding. A pathumnak ah innkhat kan umṭimi minung he a si khawh ahcun hmaitonh in i chawnhbiak lo ding. Chawnh lo awk a ṭha lomi a um sual a si ahcun phone tu in i pehtlaih ding asiloah pakhat le pakhat kha peruk hlat in mask ṭha tein i huh bu in i chawnhbiak ding. A palinak ah kan tongh lo awk a ṭha lomi thil kutka tlaihnak, zungput tibantuk kha putase in ṭha tein thianh ṭhan ding. Cun kan hman ciami tissue, mask tibantuk pawl kha hmunthur bawm ah ṭha tein hlonh dih ding. COVID-19 kongah daithlang hlah usih, ralring le fimkan tein ṭhutdir thiam i zuam hna usih. Mask hruk daithlang hrimhrim hlah usih. COVID-19 rai ṭhalo lakin nan dihlak himbawm cio hram uh.